Tua khette tukhawm ni maw? Hebru a lian 13 a neu bangzah ta, 15 mah hi na. Hebru a lian 13 a neu 15. I mu tek hia? Simkhawm ni aw. Khat, nih, thum. Hih manin Jesu tungtawnin amah i biakna in i kam tawh ama min pulakin Pasian phat tawntung ni. I simkhiat Pasian kammal Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua mah hi mata. Nuamtakin na tu va le. Hun man mat cianga khom dingin tutna na la vo. February 20 ni, Zomi Nam Ni tawh kisai in Topa itna tawh Pawlpi pan khangnote hong kipia uh a, takin ah Pasian le pawlpi tawisang hi uh teh cih tua lungdamna hong ko ing. Pasian laptohna i cih pen a dang hi lo in ah, mun khempeuh ah, leitung thu ah a hoih lam ahih leh zong ama dawk den ding, Pasian thu ahih leh zong, pilna ahih leh zong ama dawk pawlpi suah nadingin thu ngetsak den hi cih tua tak den nuam hi. Mi gual demna hi lo a, mi demna ahi loh hangin ah, siamna i cih, pilna i cih, hauhna i cih, hatna i cih, a dawn, a bul ci zaw diam maw, a dawn ci zaw diam maw, maw a sang pen mun ah i om zawh nadingin ah hanciam lai ding hiang cih tua gen nuam ing. Tua banah Pasian in hong thukimpih leh Teen Jubilee mai kum January kha last week ah kibawl ding a, tuate tawh tuang piah ding hi pah hi. Tua ciangin a khang, papi lam pan zongin ah daklamte zong sawm ta, sawm ta kituai a, teen cih cianga sawm hi mawk a te maw? Teen Jubilee pen bawl dingin a kigel hi in, tua dingin zong tu bangbangin ah na na kiging kholkhol un. Mi sawm ta, sawm ta kituai a, la kisa ding, Zo la lamte zong numei nga pasal nga piah ding, lamte zong, khangnote zong tua tawh kituakin tu bangin ah i kithawi hun ta hi cih tua khangnote nang hanthawn nuam ing. Khua khat ahi zongin ah, pawlpi khat ahi zongin ah, kipawlna ahi zongin, biakpiakna ahi zongin ah, mainawt hi cih a kiatna pen khangno a hoih pai leh tua khua, tua kipawlna, tua pawlpi mainawt bek hi. Khangno om kei leh, khangno i hat kei leh masuan limci lo hi. Tua hi ciangin note, ei khangnote hangin ah i pawlpi Topan hong lamsang ding a, mailam ah zong a mainawt dingin ah i lungsimte sangkha in, i upnate sangkha in, i upnate Jesu min tawh pulak giap in, pulak giap a thu hoih gen ding, ei le ei zong a sem zo ding a Jesu min tawh pulak giat ding a. Halleluiah. I kam a pulak pen bangzah a thupi cih pen Lai Siangtho ah kigen a ve. Hih lai-ah Samuel nihna, Samuel masa lian 17 a neu 45, 10 te ah i et ciangin ah bang kimu hiam cih leh, Goliath i cih a lauhuai mahmah khat Goliath om in ah, tua pen Israel-te in a kihtak mahmah hi ve. Tong 7, pi 9 maw? Pi 9 a sang. Pi 9 ci leng tu laitak ei lam bang a pi 9 om nai lo maw, ei America zong. Leitung bup a sang mahmah khat bel om maw taw. A min ka mang kei nen ah, a zi pen ahi tan khawng a pha e. A taktak hiam thei lo, mi entertainment a bawl hiam thei lo. Kikhawlsak e maw. Kikhawlsak a, na i ta mah pen sang lo mahmah i ciang a, a pai zong hi ci suan thei lo liang a, i ci, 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 ci phot a pai ngaungau khat hi maw. A zi pen nuai tai balbal in ah, a sang penpen le a tom penpen. A zi zong hi sam kei in cin ah, pawlkhat ten Facebook ah a zi hi ci liang hi in ah, a kipiaisakna hi in. Pi 9 phial, pi bangzah hia khat aw, pi 8 va hi in ah. Pi 7 bel tam ahi maw America. Pi 7 bel tam in ah. A gol mahmah Goliath pen Israelte tawh kido dinga hi lo, Israelte maingap mahmah hi tua hen. Zo thawh mahmah. Ama letna suang, ama awmdal suang, ama awphatna, a hatna suang ahi ve. A gal le gal a kido lian, a hua lamah Goliath-te phoih ding, ahi lamah Israelte phoih ding. Zingsanga to den kei e. No khat le khat kilai di bek a ngap hi se, tua a Lai Siangtho en leng maw. No lak pan na muan penpen uh khat, tua le kei kido ding ci-in na vek un ci ngam lo veve ve. Tua banga a cih tak cianga hih lai ka deihna bel, a tua banga ci ci-in tua kikal le a khangno mahmah David tuucinna pana a pa in a ute an guai saplaihpi a puak dia a sawl. A sawl cianga tua David in hong za in, tua awng baba kua hiam? Ei a nungta Pasian a biate hih zah a hong simmawh kua hi mawk hiam? Ci-a laina mahmah hi ve. Laina mahmah in aman to ngam hi ve. A to dan bel hak na siam aw. Kumpi Saul in a lum silhsak, a lum cih cianga a kidalna lum maw. A kidalna lum silhsak, a lukhu khusak, Saul kumpipa namsau kuah. Hih teng tawh David pen pai, a pai leh pai thei lo ahi ve. Bang hang hiam cih leh a leitung van tam lua hi cia maw. Leitung van tawh pai. A pai theih loh cianga Saul kiangah pai in, Kumpi Saul aw, hihte tawh kei kingeina seh keng, ken hihte zang ngei keng ci mawk e. Tua cianga suahkhia in ama neih a tuucinna Pasian phat kawma lasa a, a tentan kahkahna, a thalsiamnate, Pasian in tuucinna a hatna a piakte Topa kiang pana bang gen hiam cih leh, ka tuucinna a sanggamte bang a pai cianga nang naupang hai mahmahte, mihai kampau hite, hih migol mahmah nang zawh nading thu om lo ci mawhsak maw. Ahi hanga amah a tuucinna Pasian phat den ahi ve Saul in. Pasian phat in tuucinga lasa siama music siam i cih pen Saul bek hi, lo, David bek hi. David pen tuucin kawma Pasian a phatphat pen ka et cianga kumpi, tua lai kumpi hi nai lo, David hi lai ve, tangvalno David hi lai. Haksat laitaka Pasian a phat zo taktak maw? Picinna mahmah khat hi. Hong gen zawp leng, Sawltak a lian 16 sungah Paul le Silas thongkia a Pasian phat ci hi va. I haksat laitaka biakinn i zot zawhna maw, gualzawhna hi. Khat veiveite ei kikhasiasak in, kidahsak maw, kithanemsak. Tua biakinn, tua tawh biakinn i zot loh teh Satan bel a omna a khut na bengbeng hi ve. Zo ing, zo ing cia maw, a khut na bengbeng. Tua pen guallelhna hi, thu-um mite na. Tua cianga tua ni, tua ka gen beh nopna bang hong lut vat hiam cih leh, haksatna ah Pasian mawhsak lo a, Pasian zuan teitei mi pen Topan gualzawhna pia veve hi. Halleluiah. Tua Pasian khutbetna tawh muak ziahziah ni. Thong sungah Paul le Silas in Pasian phatin lasa. Gam sungah David naupang no in tuucin kawma Pasian phata lasa. A hoih lo nasep a sem hing cih ngaihsutna nei lo ve. David pen a lu a thupi dan Pasian in, Pasian hi leng zong a teelhuai danah sem hen cih a kisep a pa Saul bangbang kei hong simmawh pen teh cih ngaihsutna nei lo. ka pa in hih sem dingin kei hong muang hi cih ngaihsutna nei hi ve. Halleluiah. Tua hi ciangah ei pen khatvei ciangah na a hoih khawng bekah a kilang cih dan maw, a style cih dan khawng bekah en a nasem dingah ei Pasian nasep cih khawng maw, dena biaksang cih banga i talent kibang lo, Topan zat nading kibang lo. Topan hih bang ei bang a sem ding cih deih hiam cih en tel lo. A hiang ang kisawl bangbang a neuno a hoih lo pana i septoh theih leh a muanhuai dong a kitung dih pan hi. Tua hi ciangah hih David pen gam sungah tua zah a thalkap siamna a man Pasian a ompihna pen nak muh lua hi ve. Halleluiah. Tucin laitaka thalkap siam lua, khuai-a lasa ham ngeungeu maw, tua laitaka sahangte pai, humpite pai bawh ding ahi zel. Amah a tucinte bawh zel. Tua a tucinte bawh cianga man sahang kam bal, sahang kamte bal, humpi kam sung pana tuunote khahkhia, honkhia zo. Tua pen a man thei ahih cianga kei pen ka Pasian in hong ompih hi cih pen amah a lungsim a thei ahih cianga a sanggamte, kumpi Sawlte i lum le teite pen a man zang thei lo ahi ve. Tua hi ciah tunin i zat theih dingin ah Pasian min hi a, tua pen i kam pan i pulak ding thupi hi. Tua hi cianga aman tua Goliath pen nakpi taka a len a lian a awng a, a gol mahmah a sak hangin ama lam pana Pasian ompihna tel lua ahih ciang aman lau lo ahi ve. Pasian ompihna tel ahih ciang maw, lau lo. Bang gen lai hiam cih leh thugen siamten David in Saul a kap nading a tal pen gol mahmah ahih ciang khak nop sa, khak nop mahmah ding hi ci i mu ci e maw. Ahi na, hi cia, a tal hi cia khawng bek hi leh khak hak de ve. Amah lu zong gol mahmah de, pi 9 cih mawk pen a lu bel a tal bel zong khap 2 bang a vai pha de dai de cianga aman a migolna a lauhuai a mu loin tua a migolna ka kap nading a tal gol ahih ciang kha baih ding ci a mu ci ve. Halleluiah. Ahi na, Pasian in tua banga vision pia. Ahi zonga hih san munah bang om hiam cih leh aman ama siamna suang lo, ama pilna suang lo. Na langpan pa, hih minamte na langpante, hih minamte Pasian, keima Pasian min tawh hong kuan ing ci-in nasia taka awng hi ci. Tua hi ciang hih kam i cih pen manpha mahmah hi ve. Hih Topa ompihna pen hih sungah om meimai lel henla, i kam pan genkhia loin, pulakkhia loin, zangkhia kei leng tua vangliatna piang ngei lo hi. Tua hi ciang kam in bangzah manpha hiam cih a gen nuam hi ta ing. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua hi ciangah hih lai-ah tuni-a i thubulphuh mah bangin ah hih kam pen nasia taka otkhiatna, thuhoih genkhiatna, thumanpha pusuahkhiatna hisak ding hi hang. Pasian min tawh gualzawhna ahih nadinga i lungsim a om tawh ong miatna kingah lo, gualzawhna kingah lo, tangtung lo. I kam pan a pulakkhia sepkhiatna bek tawh gualzawhna kingah hi a ci nuam hing. Tua ahih manin tuni-in ah phatna i cih khawng maw, a kam mah pan a pai ahi ve. Paul le Silas in a gingkhia lo in ah Pasian phat ci lo ahi ve. Awng ziahziah, zan kim laitaka awng ziahziah. Tua tate a thongkiatpihte hihte bang la sa le cin ngai hi ci. A ngaih ngeingai le tua laitak zinling e. Topan zinling sakin, zinling in a inn cim loin thongkong tawhte kihong ci se. Tu laitak zinling henla khauh mahmah le inn cim dingin a mi sungate a mi zong a si dia ve. A yang Pasian thupha hanga zinling pen ken ka muhna khatna bang om hiam cih leh Topa Jesu a sih laitaka zin a ling pen Israel le Gentile-te kideidanna, siampi le siampi lo kideidanna puanpi a lai kikek ci. Kuamah deng kha lo. Van e lo, innte cim lo maw. A nihna Jesu a thawhkik, a ni thum ni a thawhkik ni-a zin a lingin Jesu han kongpi kilikkhia ci, kinawmkhia ci maw. Tua Paul le Silas te i Pasian phat laitaka zin a lingin tua thong kongte kihongsak ahi ve. Thong sungate cimsak lo. Tua ahih maninah tuninah i kam pen bangzah thupi, i kam in mi lungdamsak a, tua mah i kam in mi hehsak hi. Mukgah i cih pen tunin a thupi hi. En i kampau khawng a zi ang kizu lo ding sa kha thei hiang. I kampau a zi ang kizu mahmah hi ve. A zi zu cih cianga i kampau maw tampi tak tangtung ahi ve. Ciammuih khawng tawh maw, Pasian thu khawng kampau ciammuih gen a, kiciam buang, kiciam lo buang banga i gen nangawn maw, Topan a zi zu hi. Gentehna in bang om? Tan, ei bang hileh, a lai tu laitak CTNP in ong peuhmah leng bel lungdam ko dinginah, thungente vak ding cih khawng i genkhiat phial leh maw, ei zak koma Topan a zi zu hi. Gingkhia ta hi ve. Heh, a gingkhia pen Pasian in ciamteh mahmah. Tua ciang tunin ei khangnote, eite inah i kam pen nasiataka manphasak ding. Tupna sang zong tum lel det. Kei 2001 khilam a ka om phei cianga nupi khat kampau pen pha ken sa mahmah. Pha cih ciang kam pha pau sa e. Ahi mah dei ta maw cin. Kei ko pen ciaman a cimawh ngei lo dinga ka thunget hi cimawh. Ka nu le ka pa zong thupha ka kipiaksak hi. Kei khanin kei ko cimawh ngei lo ding. Ci ngiap mawk e. Ken hangsa mahmah. A hiang, tua bang lungsim tawh nungta i cianga mun khat a cimawh dih leh a cimawh loh nading a man hanciam ta e. Tua a kam pen tangtung ai tam, tuni dong ka et et leh tua zah a cimawh nei het lo takpi hi. En bel kamsiam lakin i kam pana gentehna in a dam loh lam a kikum hi leng, a dam loh lam a kikum kum e maw. Dam loh lam kikum leng maw, dam lohna piangpiang hi. Thanem lam kikum leng kithanem nem lel. Ei maw, mi innkuan sanga niam zaw deuh ve aw. A US tung veve. Cih dan lam khat a kigen leng maw, i lungsim niam huaihuai hi. Tua in hong luai e. Tua in luai suksuk. Hong luai suksuk in hong kiakiasak. Kikhop zong khangno ni cih pen khangnote a hi lelin nupi papi khong kul lopi ci leng maw, kikhop loh lam dia kiluai suksuk hi. Hih khangno ni cih mawk hang a biakpiakna hi lo maw ci leng maw, i lungdam hi. Halleluiah. Tua i cih kam pana maw, tua kipat pen na a hoih a sem zo ding hi. Kei pen Pasian in a maimai lo dia ang bawl hi na cih leh maw, na kam pan gingkhia i cia Topa a lungdam ahi ve. Ei mahmah zong tua dan hi lel ve. Tha i piakkhiatna, mi i thapiak theihna pen i kam ahi ve. Tua bang mi a kihehsakna zong i kam mah ahi ve. La a gina lo khat om leh gensia le hang mi a kihehsak. Tangthu khat khat om ahi ve. Nidang ina nupa kitawngtawng mai ci. A pasal lah a siasipi khat, a numei lah pasal sanga a pasal kam khat pau le kam nih pau zalzal khat hi tuak ahi. A diakdiak pasal bel tua banga pau zatzat cih khawng numei vai lua e maw. Pau hiathiat lel di cih dan khat ahi ve. A pau zatzatte a hoih lo cih hi lo in ei i ngaihsutna maw. Numei vai tak i huai duaiduai aw cih khat om e maw, pasal khawng a hi duaiduai khawng om le pen. Pau pen bangzah thupi hiam cih leh, tua dana omin tuate pen khatvei a pastor pa kiangah a zi pai ina, nisim khuavak le la kitawng, nasem hong ciah le la ka lawmpa tawh kitawng den. Hih pen bangci phisian zo ding ka hiam, thu ngetsakin ci-in a siapa kiangah pai ina, a siapa kiangah pai leh a siapan thu ngetsak, thu a nget manteh kitawng dia na pau sawm ciangin ah tui maw, tui sik kam dimin muam inla, na heh a dam ciang tui sia pan in ci. Tui sia khia pan ding. Amah zong a tua kitot den kei sang ci siapa i eng thupiak ai te ci-in ah tuisik hai, haipi khat bel kam ta sam kei vak hen maw, kampi khat muam in ah a lawmpa tawh kitawng den ai ciang a, a heh suak sim a tua dan a a muam den. Muam ai cia pau khia le a tuibot ai cia pau thei nawn lo maw. A lawmpa a cih hang a man don thei lo. A don thei lo cia a lawmpa zong cimawh zaw hi ve. Tua ciang a tua bang a kal khat sung a kidon kei le kitawng nawn lo ci hi. Tua tui in a lem zo dan hi ve. I cihna a maw, mi a lungdamsak pen i kammal hi a, hong kitawngsak zong i kam hi. I khe khawng kitawng masa cih om lopi mate. I khete kipheih, i khe bek kipekpek in kihehsuah cih zong om lo. I kam tawh kinial vanvan in kihehsuah in tua khit ciang khe hong law, khe khawng a lawn gawp khut tum khawng a leng vava hi ve. A kilaite en le hang tua dan mah hi ve. Ei bel, ei pawlpi bel, zivua cih bel ken om din um keng in ah. Numei pawlkhat pen i gamlam khawng a numei khawng vuahvuah e maw. Numei leltak ci-in, a leltak a zi bek mah, lawmte ci-in a zi bek mah vua ngam ai cia mi tawh pasal lai ngam lo cia maw. Nungla Facebook ah ka muh khat. A heh lua i ciang a lawm nung in. Hih banga nong bawl ci kei, pasal na hiang, pasal lakah lang pau ngam lo. Mi hopih dih om leh la kei bekbek hong sawl. Zi pai leng zong nang pau, nang pau ci, Mangpau ka sia, ei nupa bek ciang ka siam ci. A hiang zi pai leng la kei bekbek hong paupau sak. Pasal maw. Facebook ah na mu ta maw. A man hi na, ama gen ahi cianga, ai na mi zong thei lo e maw. Tua ahi cianga, ai a pasal pen tua dan ahi ve. Tua hi na hih kam in a bangzah manpha cih pen tuni in a i kam tungtawn a thupha a ngah ding hi ve. I kam tungtawn a, aw, Topa phatna in zang ning na cih leh, Topa phatna kizang hi ve kam a. I nopna ah kam cip hithiat in zang ning na cih leh nang cih dandan a maw, in a ompihna tawlngam a, tawldam mahmah kam a om hithiat hi. Tua hi cianga mi hong lungdamsak pen a taktakin i lungtang hi a, i lungtang ngaihsutna pen i lungtang gen loin i hehna, i lungsim hehna pen i lungsim in mi tum thei lo. Pasian i phatna a gingkhiat a zong kam hi se ve. Tua ciang James Lai Siangtho sungah kampau hoihtak kidawm un, a kidawm zo mi in mi picing ahi hi ci. Mi picing i cihte maw, a gingkhia ding ngaihsun masa ci. A pawtkhiat. En a ginkhiat khit ciang, tua ka gen bang a leh, ci sa ne maw. I genkhiat a den te dong kik e. Khatvei kimangngilh thei hi. I ngaihsut loh bi heh suak kiheh, i heh laitak bang kikhial baih e maw. Lungdam lua leng la kikhial baih e. Heh lua leng la kikhial baih e. Lungdam lua a maw, khat veivei te lawp mahmah, lungdam mahmah i cianga, i neih loh nangawn i piak gawp nop ah i ciam om hi, Pasian thu ah zong maw. Mawhna hi liang lo hang a zing a thai ah en khu i cianga gik mahmah e. A tua i lawp mahmah, i lungdam mahmah tawh pua kikei phot dingin ka genkhiat ding bang hiam cih ngaihsun leng bel a hoih hi ven cin. A iang a kha in hong gensak thu a tuam khat om leuleu. Kiging lo, ngaihsut zong hi lo, a iang Topa in hong genkhiatsak. Tuni kamtuam pau i cih bang pen Pasian hong paukhiatsak hi ven maw. Kamtuam pau ngah zong hon khat om hi ve ei. A iang i zat kul den a biaksang cih dan zang ding maw, kamtuam pau zang vo. I zat kei le i ngah lam nangawn en thei nawn lo. Mang mai a mang tawh kibang a iang ngah hi ve. Ei worship hi, worship te zong in a, makaite bang in a, la a kisak cianga kamtuam, ei la a kisa in a, tua khit cianga kamtuam la long sak le nang zong na neih, na kha, na kamtuam pau zang lecin la ang piang hi. A haksa hi lo. Cheih, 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 cheih i cih khawng pana ang pai to hi ve. A iang min cheih, cheih a cih pen, Pasian phatna lo a cheih, cheih a cih pen, cheih, cheih hi lel in a man nei lo maw. A iang biakpiakna Pasian a dinga cheih, cheih i cianga man nei mahmah leuleu hi ei. Tua i cianga, i genkhiat ding Topan deih in, i zatkhiat ding Topan deih in. Ahi zongin ah tua i genkhiat in ah bang genkhia, bang tumna nei a, bang ngimna nei hiam cih pen i ngaihsut ding thupi mahmah hi. Khangno i cianga i tua donga tua i kipattah theih leh i zuih theih leh mai-ah kum 10, kum tamte zong tua haksa e maw, a taktakin ah ci leh mi khempeuh in tua kikem zo lo. Lei kep zawh loh mana a kihehsuah leh a kitawng, a kinuak, a kikhen a tam mahmah hi. Heh lua i cianga a tawpna meeting na leng khawng a heh gawp e maw. Thu kikum khawng heh cih lawmlawm zong ken ci e maw. Kul lo liang e ve dong. Huat huai mahmah sa kai tua te bawl. A lei kei kepsak thei level tawh kilhsak dia an zong pe lo de kai ve. Ei kepsak thei lai lo maw. Pasian amah kem dia amah a piak e. Ei leitek en kep kul. Mi lei en kepsak theih lai lo. Tua ci kei ve cih theih lah hi lo. Hong gen khit ciang lah a phi paw ta. Hong paw khit ciang, kilat khit ciang a lah dawh kik thei nawn lo. A gingkhia khin maw. Uai auh khawng tawh kiphiat thei lo. A na ginkhiat khit teh haksa. Ko khua Zam Khan Lian a ci in nidang ko dak satsat e, Tuiphumte. Tun bel Sia Lian hi inah. Sia Lian hi ta inah. Nupite sia hi inah. Dak sat in, nidang a dak a sat cianga bang hiam cih leh, dak khatna pen, amau Tuiphum ciang. A dak masa, khat nih thum, khat nih thum, khat nih thum ci-a dak sat, tua pen amah a ut tantan sat thei lel maw. Khat nih thum cih vei 50 vei sat zaw a phamawh lo. Kipan ding hi ta tua pen misapna. Nai om lo ahih cianga. Mi om ta in a tun kipan ta ni ei cih cianga. Ting ting, ting ting, ting ting, ting ting, cing cing, cing cing. Kipan ta, hun pan ta, ci-a cing cing ci ta maw. Nih vei bek a sat. Tua pen amah nih vei satna a kipat dih pen. A masa a sat pen khat nih thum, hong pai vo, hong pai vo, ci-a sat e. A dak nihna zong ting, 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 ci ahih cianga, thum vei khawnga tua dak sat hi cianga, ging khin ci leng hih bang ci phiat dih ka hiam aw ci maw. A nuai ding, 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 ding mai ve. Ding, ding in cia ngaihsut tam lo cia, cia sat le dak sa dak satna sik bulpi le ahi a khutme le dak bul sat khawm kha hi teng zuk gawp he maw. Na sa mahmah hi ve. U Zam Khan Lian a ci hi na. Ka gen nopna ah tua ging khin ahih cianga i phiat nading haksa. A ginkhiat mana i awm sungah adjust ngaihsut kholhna a pusuah ma inah gen leng bang si ta maw ci-a control theihna hih lai-ah lungtang Topa in hong pia ve. Hih lai-ah a gin khit ciang pen bel delete ta leng amah ging khin ahih cianga nawngkai mahmah. A za deite in mun za khin. Vaiba lai ki-at in pawlkhat ten at, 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 at inah kisik kik ahih cianga a den ciang hong delete e maw, everyone tang delete e. Pawlkhat ten ken na man na zaih man ngei ci teitei e maw. Tua ahih ciang hih lai-ah nangawn sim kik le hang. Khah tuak kei maw kei. Hih bel i cih tam e. Kei zong ka te sim in a, hih bel kei khah dih hi kei ei. Numei vai luai ci se kei ve. Ka cih ciang numeite simmawh nai lo maw. Sia si vai luai ci kei ve. Tua i kile hih at khe khin leng min sim la. A bang ci a, ma pang ci tawh, hua pang ci ding tawh om ai ve. Tua ciangah tuni-in ah i kam pen banga zang ding hiam cih leh khatna Pasian phatna zang ding hi hang. Halleluiah. Pasian phatna i zat leh bang hong piang hiam cih leh i thong giatna, dawimangpa hong hencipnate pen Topa in hong phelsak ding hi. Nang phel kul lo, ei lungkham kul lo. Pasian phatna zang ding Topa in deih hi. Tua hi ciangah tuni-in ah praise and worship i cih pen bangzah thupi maw? Praise and worship le hunpi hi ei, biakpiak, hunpi tawh a kibangzah a thupi hi ei, praise and worship tawh sawm a khat tawh maw, Lai Siangtho ah. Hih thum pen kop taka i pai ding Topa'n a deih ve. Trinity hi lo maw. Thum gawm Pasian ahi lo. Praise and worship hoih tak pia ding. Kam pana awng baba ding. Inn sunga aw i ngeih mahmah sak sanga biakinn sunga Pasian phatna ngeihsak mahmah ding. Halleluiah. Hih lamah bel inn sunga ngeih zongin a innpuaten zakin khualam bang pen, neu lai bang pen a vakhatte pholo pho lak a, i nute maw, i pite maw, inn ka tang panang sam inah, kei bang ka pit sam pahpah in. A tunga suan aw ci phot ve. Khat vei ciang en ngian nei inah ngawl kawm a, ai khinkhian a heh tuak khol kei le vak suak dih cih dan maw. A heh tuak le ei zom ei ci to vat dih ci. Thum vei khawng suan aw ci dek dek. Dawn loh cianga Cinza suan aw ci gawp, i minpi khawng lo gawp in. A tua bel nih vei khawng cia ei le bel ei heh lo kei tai suak ni cin kitai suak vei vei. Tua dana mimal khat sapna nangawn maw i aw ngaih mahmah hi. Tua ciang Pasian phatna pen i aw ngaihsak mahmah ding. I pai kawm inah Topa aw nang phatphat ding hi ci lian ding. Halleluiah. Satan laupa hi ven tua hi le maw. Tuni bel tuan tuni kikhop bel tha ngah lo kei, mai nipi bel kikhop le kikhop lo ti sia kei ei na ci le bel Satan nuam mahmah hi ve. Tua khawng ci vet lo ding. Tha ngah lo zong tuni bel tha ngah lele ngei. A gen laka tua bel mangngilh kei ni ngei i cih le maw. Satan hong maingap lo ei ve. Tua pen i kam pana a pusuak kammal pen Satan in la a zi, Satan in la ciamteh, Pasian in la ciamteh. Tua lakah Satan bel hi duldul, hi duldul le. Topa bel tangtaka pai hi lo. En i bel kei zong amah pai. I taisan zong amah pai. Pasian a maw. Satan a bel i bel lo hong kai pah. Bel sawm et kei leng la hong lau pah. Lian te. Tua cianga tuni inah Pasian san theih biakpiakna le phatna a ginkhiatna kammal ahi dingin, muk ahi dingin maw, Topan ei a tate hong deih a. Tua ahih maninah Pasian mite tawh kikholh ding cih khawng ngaihsunsun ding, gen khiakhia ding. Naisep kawm khawngah maw, i mukte pen, i kamte pen Pasian phatna zangzang peuh le a tawpna leitung i nuntakna nangawn nopna lamah manawh in masuan limci a kinei bek hi. Masuan limci i neih nadingin, aw, kei pen bel mailamah tua mu ding, tua ci ding, cia ngimna nei toto ding. Pasian tawh kinai ding, inn hoih nei ding, zi hoih nei ding, a piangthak pasal nei ding, a piangthak zi nei ding cih khawng nei gengen lecin maw, tangtung lel hi. Muh bangbang tawh kiteng lel ding ci le maw, muh bangbang tawh kiteng lel hi. Aina, zi le pasal ding khawng maw, mivom ta le kang ta le muh bangbang na ci le bel muh bangbang luang ding maw. Nasep zong tawm nuam lo ei teh, pai mai ning e na cih khinkhian khat pen maw, a mai, a tua kal sungah nop lohna khat hong piang leh a mai kal teh tun bel, tua bel paikhia mahmah lel ning e, hih lai mun bel hih bek nasep hi lopi ci-in tua bang ngaihsutna neite tai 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 in, tai tai cianga mi thak suaksuak in a tawpna ah panmun hoih ngah lo e. Panmun hoih i cih khawng maw, nasepna khawng, biakpiakna khawng, hanciam, a nop loh ni nangawn a nuam a sate maw, mi picing hi ei. Mi ut lohna mun nangawn a biakpiakna a pia thei taktakte mi picing hi ei. Picinna i cih maw, a nopna ah hi lo, kilang lo. A nop lohna ah kilang. Kha ah picinna i cih zong maw, bang mun ah kilang hiam cih leh, Kha Siangtho a neite, Efesa sungah a lungduai ci. Hehpah pangpang lo maw. Hehpah buatbuat lo. Lungduai. Korin sungah itna neite a lungduai ci leuleu. Itna neite lungduai. A thuak keikai hi ci maw. Pasian it le maw, ama i hong kalsuanpih dan thuak keikai pah kisam. Tua hi ciangah tuni-in ah ei khangnote tua danin om kei hang ci hi lo. A mailam i masuan ding pen bang piang ding cih thei lo. Thuhoih genna in i kamzang ding hi hang. Halleluiah. Pasian phatna in i kamzang ding hi hang. Kikhopna, utna kammal genkhiatna hisak ding hi hang. Siate khong, makaite khong, hui phanphanna kammal hisak lo ding ve. Hih pan maw, i hui phan phot leh, a dawimang pan huh lua. Biakpiakna hoih, a nop lohna lam genkhiatna na hih nak leh dawi sagih. Ya, kigual pah hi leh, nung le mai a sagih. Kisap leng zawng din lenpih dih lai ve. Tua i cianga tuni-in ah i pumpi bangzah ta a gol a, i kam khawng a hoih mahmah, i lei khawng pek deda a sau mahmah ta phial zongin Pasian zatna i zat kei leh man nei lo hi ve. I mel khawng hi phiphia, hi lilia i phial zongin maw, Pasian phatna zang peuh leng Topa in muk gah hoih a cite hong suaksak dei ve. Tua a gah pen en ne ding, i tu i ta en ne lai ding hi hang. Tua hi cianga tuni-in ah bang biakpiakna, bang pawlpi, bang kikhopna ahi zongin ah a pai den a Pasian la a sa den dingin Topa min tawh a kihanthawn i hi hi. Tua hong kikhawm lote zong maw, tua ei kikhop sungin bangmah man nei takin zang lo lo hi ei. I kikhop loh ciang maw, tawmvei sung khawng Facebook en in ah, tawmvei sung khawng mi tawh kiho leng a kikhawm khin ang ciah ziau lel a kikhawmte. Aw, ei zong kikhawm leng man nei taka zang dia maw, tua tun lawm ding ciah ziau. Poi tak ei ci zel, a ciah hong tun ciang poi tak ei kici zel e maw. A pai di haksa ai ve. A ciah kikal ah bangmah, en bangmah hi lo. A iang Pasian ciaptehna na kikhai lua. Halleluiah. A kikhawm le kikhawm lo kikhai mahmah hi Pasian ciaptehna. Tua hi cianga tuni-in ah ei masuan hoih neite, khangnote hi manin ah, dena cih bangin siamnate, aw, kei pen hih ka uk ngiat hi in, hih tawh Topa na zang ding hi, ci-a thu ngen dingin ah upna tawh la ding hi hang, upna tawh thuhoih gen ding hi hang. Ka dam ding hi, hau ding hi ci lel de maw. I lungsim a hauhna geh khawng, cidam ding khawng, masuan hoih khawng gel leng ka lai sai. I nasep tha zong suak hi. I lawp tha zong suak hi. Leitung nuntakna zong man nei kisa hi. Tua hi ciangah i kam panin a man nei kammal gen dingin, a man nei biakpiakna phatnate zanga i kam i leite Topa ading zang limlim leng, Topa in na lei nang ading zatsak dinga, Topa in hong lamto ding hi. Topa laptohte pen kuaman nengniam thei lo. Topa laptohte laptoh hi mai. Na gen siasia zonga, i gen siasia zonga a lam hi mai man. A iang a lap loh khat zawngzawng leng gim lelin maw, khiat khiat gawp di bek om mai maw. Ko khua Tun Za Go a cih zu kham kineih e, amah zu zong kham pianin ka khua sung a dung sau ahih cianga khe tawh pai di haksa sa e, nitak khua zing ta. Zu kham lua cin a zu neknate in ka tau a lum gawp in hih pen zawng kei leng la zan khua cih di cih la lem lo te cin. Amau li le nga in ah zawng luailuai. Zawng, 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 zawng. Tai lang, tai khat diktak phai ven khua sung. Aman a khemna gen baih lua ahih cianga a inn lim pana kei a zu kham hi khang e, ci pil viau a kizawng la gen le lawmten khe gawp e. Khiat le nungzang le, nungzang le inn lim kitat ahih cianga a kawk hek gawp ahi ve. Tua ciang mi, ei, mi zawn khawng maw, tai lang zong zawng zo lo e min. Mi lap khawng maw, nai khat zong lam zo lo. Ai a Pasian laptohte maw, mi nengniam ta le Topa lam ahih cianga, a nuai a foundation pen Pasian hi mawk ahih cianga, dynamite in zong a kap zo lo hi va. Tua ciang tunin Pasian phat a, Pasian thu lungngai a, Pasian tawh a kiho limlim a, Pasian phatna in muk le kam a zangte pen Topa lamsa hamtang hi. David te khawng dena i gen ngaihsun le hang, aman Pasian phatphat e, phatphat mai e. BA zong hi kei, AB zong hi lo. High school zong man lo maw, GED zong man lo. Ahi a man Pasian phat in nuamsa hi ve, Pasian phat nuamsa. Tua hi ciang Pasian phatna kam i zat ding pen Topa in hong deih hi cih tua ta kigen hi hang ei. I genna khempeuh Topa in thupha hong piaksak ta hen. I vekin ah la khat sa in ah, late lam hi a.